Сюлмем вераське, кыл вера, крезь но вылын си вера. Нош ми, куинь Светӥос, вераськиськомы сюлмысьтымы. Мон, Светлана Кибардина, ӧтисько туннэ тӥледыз пумиськыны вашкалаеныз, тодматскыны туалаеныз. Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы! Мон, Светлана Белых, туж тунсыкъяськыса тодматскисько тодосчиослэн эскеронъёсынызы, вашкала эскеронъёсынызы. Кызьы улӥзы милям чыжы-выжыосмы, вашкалаосмы. Но мыным озьы ик туж тунсыко учкыны-адӟыны, кызьы усточиос быгато вашкалазэ туала улонэн герӟаны, туала улонлы тупамон карыны. Мон, Светлана Пикулева, нырысь ик шуисько ӟечбуресь. Собере ӧтисько тӥледыз пумиськыны, тодматскыны ӧтем куноосынымы, тодматскыны адӟытонъёсынымы но пыласькыны крезьгуро дуннеын. Годер гинэ вералод-а, пе но, годер, годер. Ока меда, ой, шуисько гинэ вал. Годер гинэ вералод-а, пе но, годер, годер. Ока меда, ой, шуисько гинэ вал. Годер гинэ вералод-а, пе но, годер, годер. Ока меда, ой, шуисько гинэ вал. Та возьматонмес учкем бере юан кылдэ: нош кызьы меда дӥсясько вал удмуртъёс эшшо но азьлогес? Ну, вань ук адямиос, кудъёсыз вашкала дӥськутэз эскеро котырласянь но туала улӥсьёслы возьмато, кыӵе со вал. Но вань тани чапак сыӵе ӧнерчиез, тани студиямы туннэ ӧтимы, Алнаш ёросысь этномодая театрлэсь кивалтӥсьсэ Анатолий Захаровез. Ӟечбуресь, Анатолий Фёдорович. Ӟечбуресь. Тӥляд театрды нимаське «Эштерек», тӥ туннэ эштерек дӥсян лыктӥды-а? Вообще-то милям некоммерческой организация нимаське «Эштерек», а театрмылэн нимыз луэ «Даур гумыр». Даур со календарный, шуом ведь, а гумыр со адямилэн. Улон вакытэз. Улон вакытэз, тӥни озьы нимамы ми. Та театр борды кызьы басьтӥськиды, мар бордысен со ваньмыз кутскиз? О, солэн историез бадӟым. Нырысь ик мон лэсьтӥ вал программа изучения художественной культуры Удмуртии. Со именно нылпиослы, школа искусствое кинъёс ветло, тӥни соослы малпаса. Малы ке шуоно, асьмеос кинлэсь но историез ум тодӥськелэ. Грекъёслэсь там, олокинъёслэсь но тодӥськом. Школаын эскериськом. Школаын. А вот асьме котырын кыӵе, кызьы улӥзы, со сярысь ум вераське. Соин ик тӥни сыӵе программа кылдытӥ вал. И сое кызьы ке но конкретногес возьматон вылысь, теориялэсь практикае потон вылысь тӥни таӵе костюмъёс лэсьтыны кутскимы. Ну вот, тани сое чиданы уг лу, йӧтылытэк, о, ведь секыт, зэмос кортлэсь тани лэсьтэм, кызьы шуиське та удмурт кылын? Ну, удмурт кылын уг тодӥськы, кольчуга шуиськом. Сое тӥ асьме киын лэсьтӥды, о? Асьме киын лэсьтӥ. Удмуртъёс но озьы лэсьтылӥллям-а? Вань, ну, сое валан понна асьмелы, кызьы шуод ай, историлэн выжыосаз пырыны кулэ дыр. Тани вашкала лымшор удмуртъёс улӥзы Белая, тӥни Тӧдьы Кам вылын, шуом ведь, и Кам вылын. Если Атамановлэн картаезъя учконо ке, лымшор удмуртъёсыз азьло шуиллям калмесъёс. Калмесъёс. И куке тӥни великое переселение, шуо, народов луо, асьме калыкъёсыз сдвинули. Тани, ну, ӟуч кылъёс но пырттэк уг луы ни, малы ке шуоно, именно сыӵе кылъёсын тодосчиос верасько. Соос тӥни жугиськонъёс вал шуса, соос уг верало, соос кызьы ке но именно калыкъёс интыысьтызы вырӟиллям. Великое переселение шуо. Великое переселение. И вот калмесъёс пыро ваткаос вискы. Ваткаос вискы. И вот калмесъёс сураськыса кошко, шуод-а, мар-а ни. Азьло соос тӥни лымшор удмуртъёс вылӥллям ведь, а луиллям суро-пожо собере. Собере кольчугазы кытысь потэм? Ну, яке со тӥляд авторской, марым, фантазия? Малпамды. Тодӥськом вал ведь, удмуртъёс ожмаськись калык ӧвӧл шуыса. Ожмаськись калык ӧвӧл, но соослы асьсэлэсь улон интыоссэс кызьы ке но утёно вал. Соин ик тани тямысэтӥ, куинетӥ дауръёсы асьме эралэсь азьло Кам кузя кылдытэмын вал трос сыӵе городищеос, ну, каръёс, кудъёсыз именно укреплённый, юнматъямын вал соос. Частоколэн котыртэмын ведь, куке тушмонъёс лыкто, соос отчы пегӟыса, отысен асьсэз утьыло вылэм. Ну, тани Иднакар выллем, сое но озьы ик возьмато ук, солэн борддоръёсыз вылӥллям. Ну, Иднакарлэсь бадӟым городищеос кылемын, соиз Тӧдьы Кам дуръёсы кылемын. Но асьме вакытэ учконо ке, эштерек, кытысь со, тани асьме шуом, Иднакар вань ведь, Дондыкар, а эштерек кар кытын? Неужели со Тӧдьы Кам дуре кылиз меда? Сое асьмеос ум тодӥське али, сое тодосчиос но вераны уз быгатылэ. Собере кытысь ке археологъёслэсь адӟылӥды-а тӥ асьмелэн сыӵе ожгарчиосмылэн вылӥллям? Ну, мон Алнаш ёросын улӥсько, соин ик мон нырысь ик Алнаш ёросын кыӵе меда сыӵе каръёс кылемын шуса, ну, бугыръяськыны кутски. Вот кылемын, шуом, Кам дурын, азьло тӥни Кӧлю Шурма, ну, удмуртъёс Кӧлю Шурма шуо, ӟучъёс Голю Шурма шуо ведь, а бигеръёс Гюль Шерма шуо. Тӥни сыӵе туж чебер, бигер сямен ке верано, со цветочный бамалъёс шуод-а, мар-а тӥни. Сяська бамал. Сяська бамалъёс. Отын карзы вылэм-а? Тӥни отын куинь каръёс. Огзы вылэ огзы шуыны луэ. Одӥгез кар тужгес но вашкала шуыны луэ. Со именно тямысэтӥ, куинетӥ дауръёсы асьме эралэсь азьло кылдытэмын. Ананьин вакытэ-а? Ананьинская культура шуо сое, ананьинская археологическая культура. Ну, мон малпамъя, эштерек, может быть, со Алабго карын, может быть, солэн карез вал. Отчы, малы ке шуоно, тани Чёртово городище кылемын. Эштерек батырлэн, шуиськод-а? Эштерек батырлэн. Ну, тани удмуртъёс, кызьы шуод ай, асьсэлэсь интыоссэс кельтӥзы, бигеръёс со интыосы кылизы ведь. Тани шуом, булгар, сыӵе тюркской калык лыктыса, лымшор удмуртъёс соослэн, кызьы шуод ай, со куназы пыризы вал. Ну, Анатолий Фёдорович, вот тунсыко дӥськут сярысь вераськон поттӥм бере, туж тунсыко, кытысь со дӥськутлэсь вылзэ тӥ син азяды пуктыны быгатӥды, тӥ адӟиське мур историез эскеремын шуыса. Дӥськутъёссэс но кытысь ке адӟиды-а? Ну, тодосчиослэсь книгаосъя учкиськом ни, кызьы мар археологический материалъёсъя, сыӵе, кызьы шуод, тани Атаманов, шуом, территоризэ определить кариз ведь. Собере тани Риф Насибуллин, соиз тӥни кылъёсъя именно изучать каре, кызьы со вот булгаризм, татаризм, удмурт кылэ пыремын ведь, русизм кызьы со пыремын. Тӥни соосъя асьмеос тодӥськом, кытын асьмеос улӥськомы, шуом, улӥськеммы, улӥськомы али, шуом ведь. Ну, со выжыосъя выриськомы, тӥни тодосчиослэн ужъёссыя тодӥськом ни. Малы ке шуоно, суредъёссэс эскериды-а? Мон ачим дышетӥсь, но ведь дышетӥсь со нылпиосын ужа, а вот кызьы со тодосчилэсь, кызьы шуод ай, тодонзэ нылпиос доры вуттыны, вот как раз ми сыӵе ступень луыны кулэ. Вот ми дышетӥсьёс. Та дӥсьтэс кытын кутӥськоды тӥ? Ну, милям вот как раз театр исторического костюма «Даур гомыр». Ага. Ну, ми конкурсъёсы ветлӥськомы, ветлӥмы, тани международный конкурс вал, «Когда мы вместе» шуыса нимаськиз, и отын, ну, Казахстанысь но вал, мукет кунъёсысь но вал, и милемлы лауреат первой степени, да, первой степени сётӥзы вал. Собере Юрий Лобанов тоже ортчытъя тани этнофутуризмъя фестивальёс, ага, фестивальёс. Отын кык пол ми тоже, тӥни кык диплом басьтӥм ни тоже. Ну, республиканский мероприятиосын туэ ми тоже лауреат луыса бертӥм, но та костюмъёсын ӧвӧл, а ми та вашкала костюмъёслэн, кызьы шуод ай, пытьыосызъя, шуод-а, мар-а, кылдытӥськом современный костюмъёсын. Ас сяменыды ни тӥ бергатӥськоды. Именно вот кутӥськом со вашкала, шуом, инъетсэ. Вот, шуом, отын фасонэз, может, уг вошъяськы. Тани вашкала грекъёс ни таӵе фасонъёсын ветлӥллямы ведь. Со озьы ик кылё, ну, кӧня ке гинэ, тани даже туала дыре но кӧня ке гинэ вошъясько на соос. А вот украшениос, каждый, котькуд калыклэн кыӵе ке но аслаз пыртонъёсыз вань. Тӥни котькуд дауре, шуом ини. Котькуд дауре, котькуд калыклэн, шуом, тани ананена культураен пермский звериный стиль вал. Именно. Ну, вот со мар-мады адӟиське, вот ини тӥляд. Тани со именно вот кышкатэк кадь, вот, шуом, тани. Ну, пиосмурт дӥськутын но, кышномурт дӥськутын но сыӵе пумиськылэ, и со кызьы ке но кышкатэ кадь, шуом, тани. Кышкатэ но, уте но дыр, тани мынам да, висёнъёслэсь, шуом, уте со, кызьы ке но тушмонъёслэсь уте, ну, котькуд ласянь, шуом, не ведь. Нылъёс, дэмласько али вис карыны, учкомы, кызьы егит нылъёс, шуом, кибашлыос, тыршо вашкалазэ туалаеныз герӟаса, сыӵе чебересь дӥськутъёс кылдытыны, кудзэ урамын но нуллыны луэ. Но тӥни та сюжет мынытозь, Анатолий Фёдорович, мон тодӥсько, асьмелы но дӥсь ваиз. Асьмеос татын сыӵе Ананин вакытысь театр кылдытом. Вашкалаосмылэн дӥсьсы бичатэ туала дизайнеръёсты. Модельёсазы удмурт шӧм пыӵатон понна соос бугыръясько книгаосын, ветло музейёсы, удмурт дӥсен пӧрмытскем адямиосты чаклало фольклор праздникъёс дыръя. Чакламзэс, синйылтэмзэс пырто дӥсязы. Вера Кузнецова одӥгез соос пӧлысь. Соин лэсьтэм кускертонъёсты но кабачиосты егит модницаос туж мылокыдо нулло. Родилась такая идея, посмотрев на нагрудники центральных удмуртов, на нагрудники центральных удмуртов, мне очень понравилось, как мастерицы подбирали ткань, сочетали различные рисунки. И также в качестве декора я использовала пуговицы, то есть вместо монет, где-то и монеты есть, а где-то и пуговицы. То есть смесь монисты и нагрудника мур ӧсась. Ну, вообще, любовь к народному костюму привила наш преподаватель Молчанова Людмила Анатольевна. Вот, она тоже известный художник, она сама работает давно с этим костюмом и нам, студентам, привила эту любовь. Ну и также это постоянный источник для вдохновения, и он как бы неисчерпаемый. Всё время находится что-то новое. Вера ужа Светланаен ӵош. Эшъяськизы 2007-тӥ арын филармониысь удмурт артистъёслы сцена вылэ выль дӥсь дасян бордын ужакузы. Со дырысь нылъёслэн огшоры нуналэ но нуллымон удмурт сямо дӥсь лэсьтыны мылкыдъёссы эшшо но пуромизы. Но мон дышетски лицей модае и ветлӥ отчы на дизайн кружоке. Кружок нимаське вал «Национальная одежда», связанный с именно одеждами всех народов мира. И так как мон удмурт, мон решила изучить удмуртский костюм. И походив именно на этот кружок, мон многому научилась, многому выучилась, и мыным кельшиз тодыны ваньзэ удмуртъёс сярысь, именно не только нашего времени, но и до нашей эры изучали ми костюмъёсты. Вот, и с тех пор яратӥ мон со удмурт костюмез. Полина Степанова-Булдакова но дӥсез удмурт темаен узырмытон сярысь малпаськыны кутскиз ини университетын дышетскыкуз ик. Диплом ужзэ но сӥзиз туала удмурт дӥсьлы. Коллекцизэ кылдытон дыръяз ик кушемним но лякиськиз: Полина Кубиста. Табере та ним улсын вурем дӥсез егитъёс мылокыдо нулло. Этномода, она из моды никогда не выйдет. Этно — это то, что мы несём себя внутри себя, потому что мы принадлежим каждый своему определённому этносу. Это будет всегда. Вот. И это, скажем так, это такой глубокий, такое глубокое, нечто такое глубокое, что можно копать и копать, и ты всё равно будешь для себя и для других находить что-то новое. Ты можешь любую народность рассматривать с разных точек. Вот. Я вижу удмуртскую моду по-своему, другой дизайнер видит по-своему. Мы не преподносим одно и то же, так ведь? Мы же не видим одно и то же. У каждого дизайнера свой почерк. Поэтому этномода, она никогда не исчезнет. И почему сейчас это настолько актуально? Я думаю, что просто люди устали от чего-то сверхъестественного. Все хотят, многие хотят тепла, внутреннего какого-то состояния, внутренней принадлежности к чему-то родному и тёплому. Али Полина ужа выль коллекциез бордын. Школьной формалы тупась коллекциезлы но малпа удмурт шӧм пыӵатыны. Вера но малпаське туала дӥсез вашкала дӥсяськон арбериосын узырмытыны. Нылаш азьпала учке. Очень интересно разработать тему головных уборов и украшений. То есть, вот, например, такой элемент, как серьги, носились раньше у периферийных групп удмуртов. Не просто серьги на ушах, а шейное украшение, которое, например, вот так соединялось. То есть, я думаю, если сделать это на современный лад, то это тоже будет актуально у молодёжи. Вообще вот разработать украшения. Так, что ещё? Ну, также и воротнички, пояса и нагрудники, это тоже ещё тема, она не разработана до конца, тут тоже много можно подумать. Светланаез нимысьтыз ушъяны кулэ, дыр. Со сюлмаське воргоронъёсмы сярысь но. Али со ужа пиосмурт дӥсь вурон бордын. В будущем, конечно, малпаны вань создать коллекцию полностью мужскую, в современном стиле, чтобы пиосмуртъёс тоже мед нуллозы. Ӝоген нылъёслэн коллекциосынызы тодматскыны луоз туала удмурт дӥсьлы сӥзем адӟытонын. Тӧдьы кузя, васькыкум, васькыкум. Бадӟым вуос вырӟыку, вырӟыку, вырӟыку. Пушкытырысь сюлмы чигиз, ӟеч луи ни шуыкуд. Пушкытырысь сюлмы чигиз, ӟеч луи ни шуыкуд. Тани кыӵе мон вашкала дӥськутэн, кызьы пуксёно. Ну, тани тӥни та дӥськутъёсты дӥсям бере, малы ке но шуак та кырӟанэз кырӟамы потӥз. Мар ке но вашкалазэ нюръяськем потэ, кыскем. А тӥни та кырӟан сыӵе малпанъя, со вашкала дауръёсысь вуэмын кадь ни асьме доры. Тӧдьы Кам син азе пуксе, ведь таӵе дӥськутъёсын нылъёс син азе пуксе. И Анатолий Фёдорович, чапак ведь тӥни та Кам котырысь дӥськутъёс. Озьы. Ну, мон верай вал ни, Ананина культура, со Кам котырын вӧлдӥськемын вал. Но вал ещё локальной археологической культура. Тани куатетӥ, укмысэтӥ дауре кылдэ удмуртъёслэн, лымшор удмуртъёслэн верхнеучанский локальной археологической культуразы. Тани, если ананинской культураын асьмеос адӟиськом пермский звериный стиль. Тани со ведь. Ага, вот как раз тани, татын возьматӥськом. А вот верхнеучанской культураын куатетӥ, укмысэтӥ дауръёсы модницаослэн вал шумящие подвески уже, да, именно шумящие подвески, уже которые отпугивали именно вот, шуом, злые силы, тӥни сыӵе. А мон кыӵе даурысь? Тӥ куатетӥ, укмысэтӥ даурысь. Нош мон? Тон пересь вашкала. Тӥ тямысэтӥ, куинетӥ даур асьме эралэсь азьло. Туж вашкалагес. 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 Вот. Маин соос, ну, котькуд ласянь учконо ке, туж трос, но ог-огзэ, ну, перекликаются, шуом, ведь тани шуом. Кыдёке кошкиллям тэды, нылкышноос всё равно тани азьзэс вато, так ведь, утён вылысь, а тани. Ну, и кускертон тоже тӥни та ведь, кускертон озьы ик нуэ утись функциез. Озьы, озьы, озьы. Бен ведь? Ага. И вот тани укмысэтӥ дауре лымшор удмуртъёс Булгар кунэ пыро. И как раз бигеръёслэн влияниезы, шуом, ведь, пестрять кылдэ тани таӵе уже. Тани та бигеръёс палась ни, бигеръёс палась асьме доры вуо. Яркыт буёлъёс. Яркыт буёлъёс пыро. Но соин ӵош ик тани фасонын кыӵе ке но тоже перекликаться каре, озьы ведь, тани шуом, тани гадез, чыртывесь. Чыртывесь, уксётӥрлык. Шӧдӥськытэ кыӵе ке но утет сётэ шуыса, о ведь. Ганяк луоно, вот, мар ке но ватэм потэ татын. Ворса гинэ но ук татын. Татын чакраос шуо китайёс. Вот, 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 вот. Татын тазьы зӥбыса возе. Ну, тани вали сюжетысь но учким, нылъёслэсь соос сыӵе чебер кабачиос, соос озьы ик утёнлы ук. И соос шӧдыса, шӧдытэк-а, соос чеберлы лэсьто сое. Но шонерзэ верано ке, со зэмзэ но асьме вирын дыр ини утиськыны, ватыны. Сюлык, тани таиз айшон шуиськом, эти, йырвылад ошемын. А сюлык со быдэс философия шуод-а, мар-а. Как раз со сюлык возьматэ, нылкышно со вселеннойлэн центрез луэ. Тани, озьы. Астэ озьы шӧдоно, дӥсяськод ке, йырез ӝутэм потэ, пельпумъёсты вӧлъям потэ, шонертэм, мугорез, тыбырез шонертэм потэ. Но ӧжытак эксэй ныл кадь шӧдӥськод астэ. А мыным потэ, мон сыӵе ӧри код даурысь. Ну, мынам лобам потэ. Мынам эшшо но золгес. Мынам дауре эрикогес вал дыр ай. Ну, пиосмуртъёслэн кыӵе функцизы вал? Соослэн прежде всего защита, так ведь? Соос кема но ӧз улэ. Ну, самой секытэз соос вылэ усе вал. Но огласянь секытэз, мукет ласянь, нылпиосыз вордыны, нылпиосыз будэтыны, это ваньмыз со кышномурт вылэ усемын вал. Соин ик кышномурт со центр вселенной. И вот тани воршудъёслэсь нимъёссэ шуиськом асьмеос, соос ведь прауральский, прафинно-угорский кылъёсысь лыктэмын ни со, зоонимъёс лыктэмын ведь. Ну, со ведь животноос бордысь лыктэмын ӧвӧл со нимъёс, а именно нылкышноослэн нимъёссы, марым. Нылкышно кузё вал ведь, Монья, Эбга. Тӥни соослэсь именно. Соослэсь асьмелэн выжыосмы кылемын, нылкышно выжыосысь кылемын соос. Тӥляд театрады кӧня адями пыриське? Ну, тани тазьы гинэ ке ми тани куинь кузя тоже, кстати, семейный милям луылэ ӵем дыръя. Мынам кык нылы, кышное, тани соос вань, дӥсяськомы, ещё пичи нылъёсмы вань, соос но дӥсясько, пичи, современный дӥськутъёсын. Ну, ведь со театрды семейный гинэ ӧвӧл, кӧня мурт пыриське вообще, кинъёс отчы ветло? Ну, милям тани, ну, дефиле шуиськом ведь. Дефилеямы тани одӥгаз милям, так, укмыс мурт пыре. Ну, отын ми возьматӥськом та, как бы из двух частей, шуом, кутсконэз тани та вашкала дӥськутъёс возьматӥськом, собере милям современный луэ отын, уже даже, кыӵе, ну, слишком современный, может быть, каремын ни со. И вот кыӵе ке но сочетание, с одной стороны, вроде как совсем оторвались, и в то же время учкиськод но, оказывается, ритмы только изменились, а сохраняется всё равно традиция. Тем более этностилен ужаськом бере, ми туж удмуртлыклэсь палэнэ кошкеммы уг поты. Ну, шӧдӥськоды-а, нылъёс, туж капчи шоканы шуыса татын, но ведь туж шуныт, астэ шӧдоно. Ну, Светалы туж мыным кыр шуныт, мыным кылиськеме потэ ни. Ну вот вуылӥм ук вашкала дауре, Света. Вуылӥм, вуылӥм. Туж бадӟым тау лыктэмдылы, тазьы милемыз вашкала омырен шобыртэмдылы. И сыӵе шӧдыны астэ, эрико, мыным сыӵе потэ, сыӵе эрико вал. Мыным эксэй ныл потӥз. Мон малпамъя, мон тӥледлы студияды со эрыклыкез вайи. А если лыктысалды ке Кам дуре, Отын куинь каръёс вань, одӥгзэ мон, ну, одӥгез гинэ мон вылды ни со, эштерек кар но луыны быгатысал. Мар ке шуоно, малы ке шуоно, бигеръёслэн каръёсызы уд ни пыры ук али, а удмуртъёслэн тӥни сыӵе интызы вань на. Вот куноосты лыктӥзы ке, лыктэлэ, адӟоды, кыӵе со свобода настоящий. Тани таӵе дӥськутъёсты дӥсяса, о. Конечно. Гольык пыд ветлыса. Конечно, обязательно. Ваньзэ, ваньзэ учкыса, со инкуазен сураськыса, Кам вуэн сураськыса, со совсем мукет ощущение кылдэ. Бадӟым тау, Анатолий Фёдорович, тани таӵе чебер милемыз вашкала дауре вуттылэмды понна. Светлана шуиз ни, выльысь но пумиськомы на, выль дӥськутъёстэс адӟомы на, эшшо кыӵезэ ке улӟытоды на. Та кутскем, мытэм уждылэн паськыт азьланез мед луоз. Туж бадӟым тау ӧтемды понна, малы ке шуоно, ӵем дыръя вот малпаськод, кулэ меда на, кулэ на меда та уж шуыса, но куке таӵе пумиськонъёс ортчо, ну, вроде как кулэ кадь ай. Азинлык. Ярам, пумиськонъёс дорозь ке. Тау. «Светӥ дорын куноын» программамы азьланьтӥське. Таиз люкетэз пумиськонмылэн сӥземын Камсьӧр тупал удмуртъёслы. Ватонэз ӧвӧл дыр, о ведь, чапак соос, мон шуысал, тужгес сыӵе чылкыт шӧмын утьыны быгато асьмелэсь удмурт вашкала сям-йылолъёсмес но, пуштросмес но. Зэм но, тани шаерамы но вань сыӵе ёросъёс, кытын быгатӥзы утьыны вашкала дыръёсысь сям-йылолъёсты, тани Киясаосты ик басьтом, шуом. Но Камсьӧр удмуртъёс уката но быгатысагес воштытэк, воштытэк, жалясагес, утьысагес, о, кельтӥллям, туала вакытозь вуттӥллям сям-йылолъёссэс, ну, ортчытъяло но, улӟыто но со сям-йылолъёсты, вашкала песянай-песятайёсынымы асьмелы ыстэмъёссэс. Ну и Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзы асьме дорын ужа уго, соос зэмзэ но сыӵе синмаськымон уж нуо. Эшшо соос ортчытъяло на фестиваль, «Чакара» нимаське со. Озьы пе со гурезьлэн нимыз Чакара, туж тунсыко нимыз, кельше мыным. И со крезьгур кадь кылӥське, чакара, сыӵе эктон кадь кылӥське. Эктон но, шудон но кадь. Мон но азьлане но ӧтись. Бен, жаляса верано, асьмеос туннэ сое возьматыны ум быгатэ. Но кылем арысь фестивалез возьматыны быгатом. Гажано учкисьёслы али дэмласьком учкыны кылем арын ортчем фестивальысь сюжетэз. Собере студие ӧтиськомы Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзылэсь тӧрозэ Флюра Чибышеваез. Филармоние калык вазенгес люкаськыны кутскиз. Озьы крезьгуро ужрад кутскемлэсь азьвыл ик филармония удмурт крезьгуръёсын жингыртӥз. Нош собере коллективъёс шумпотонзэс, шуныт мылкыдзэс но быгатонлыкъёссэс кисьтӥзы сцена вылысен. Ваньмыз угось та ужрадэ ӝутскем мылкыдын пыриськизы. Шумпотыса лыктӥм, малы ке шуоно, берло дыр куспын мыным потэ таӵе фестивальёс туж ӧжыт. И ивор кылыса, сыӵе фестиваль али, вот, луоз шуыса, ми сюриськем отчы шуыса, ми туж шумпотӥм. Но капчи мылкыдын вуим. Туж шумпотыса вуим, туж бадӟым та мероприятиез кин организовать кариз, соослы, кин милемыз чортӥз татчы. Туж шумпотӥськом. Фестиваль паймытӥз узырлыкеныз. Ваньмыз удмуртъёс люкаськемын ке но вал, котькудӥзлэн аслаз гуръёсыз, сям-йылолъёсыз, озьы ик аспӧртэмлыко дӥськутэз. Ми тӥлед возьматӥм милям малпанмы, мысли о прошлом, мар ми чакласьком, маре ми бабушъёсмылэсь, дедушъёсмылэсь ышна юалляськыса тодӥм, кызьы улыллямзы, вылыллямзы валляна дырын. Ми туннэ ваим валляна шудонъёсты, кырӟанъёсты. Возьматом, милям композициямы лыдъяське «Барин вертэ курегетӥ». Отын шудон, при этом бесермянский валляна шудон, эктон. Сцена вылысен лыктӥсь шунытэз, чеберлыкез калык дунъятэк ӧз кельты. Котькуд кырӟан-эктонэз зол кичабонъёсын пумитазы. Часто-часто кароно, туж, туж шулдыр. Уно калык люкаськемен туж ми шумпотӥськом со. Ваньмыз кельше, вань удмурт калыкъёс, ваньмыз чебер кырӟало. Туж усто лыктыса, пуки, шумпотыса, а самый главный, шумпотӥсько, котькыӵе улосъёсын удмуртъёс асьсэдыз огазеяны быгато, асьсэдыз умоен возьматыны быгато шуыса. Таӵе ужрадъёслэсь кулэлыксэс пусйизы кивалтӥсьёс но. Калык та выллем люкаськонъёсты вите, соослы кулэяське. Быриз ке калык музыка, нокыӵе музыка но уз лу. И со пумысен та, мон малпасько, та ужрад туж бадӟым, одно ик малпасько, ми та ужрадэз лэсьтом мукет аръёсын но, мар ке шуоно, удмурт калык туж узыр калык. Узыр со ачиз. Аслаз кырӟанъёсыз, аслаз эктонъёсыз. И соин ик калык трос лыктӥз, мон ӧй но малпалэ, что татчы ми люкало быдэс зал. Значит, калыклы яра. Значит, та кулэ. Значит, та ужрадэз одно ик азьланьтоно. Фестиваль йылпумъяськиз, со эшшо одӥг пол возьматӥз: палэнысь удмуртъёс одӥг мылкыдын уло, огазеяськыса, ваче ки кутыса. Сыӵе мылкыдын гурезь йылэ тубон но капчиен сётске, сюлмын крезьгур жингыртэ, пыдъёс капчиен азьлань вамышто. Та адӟытонмы кылем арысь, мар таяз вылез, мар тунсыкоез луоз, со сярысь ми вераськыны ӧтимы Камсьӧр удмуртъёслэсь огазеяськонзылэсь тӧрозэ Флюра Ахметовна Чибышеваез. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Ӟечбуресь, Флюра Ахметовна. А мар муген таӵе фестиваль радъяны мылкыд кариды? Ку со кылдӥз? Та мылкыдмы милям кылдӥз ньыль ар талэсь азьло. Ми тани туэ уже ортчиськом ньылетӥ ползэ уже. Но, наверно, со мӧзмон, сыӵе, кызьы шуод, весь мукет интыысь пыронтэ ӧвӧл ни кадь со, бре кислородный голодание кутскен кадь луэ уже. Малы со именно вашкала гуръёсын кырӟан. Со возиське милям кусып, медаз чигиськы кусыпъёс асьме чыжы-выжыосын шуыса. Отын чапак вашкала, со только башкир вашкалаос. Гуръёс, о, ведь башкир гинэ ӧвӧл кадь, пӧртэм улосъёсысь люкасько. Сизьым улос вылысь, кызьы, регионъёсысь вуо татчы, милям гинэ ӧвӧл со Камсьӧръёсын. И каждыйзылэн аслаз чыжы-выжыосыз вань. И сыӵе адӟытозы, сыӵе, кызьы шуод, сыӵе минутъёсазы усёзы адямиос, учкыса, кылзыса, со кырӟанъёсыз, сямъёсыз адӟыса. Синмазязы пуктозы даже асьсэос чужайёссэс, песяйёссэс, анайёссэс, атайёссэс. А вот адямилэн куке сыӵе кусып ке быре, адямилэн улонэз азьлапал уг мыны ни. Выжыоссэ. Чыжы-выжы, со вань со только чыжы-выжы, и Инмарен, и улэп адямиен со кусып ке быриз, адямилэн улон вылыназ уже дальше уз луы ни. Пиналъёсыз со сямъёскем кадь ик ми. Вот. Ӧм ке дышетэ, асьмелэн улон вылын пиналъёсмес, асьмеос уже быдтӥськом улонзэс. И нам больше, видимо, озьы будэтэмын монэ анай-атай. И мон тодӥсько аслэсьтым чыжы-выжыосмес, соос туж зол кутӥзы асьме сямъёсмес. И вот мыным, видимо, со анай-атай уж кошкем бере, всё, мыным со кошкиз уже кислород на голодание. И мынам уг тырмы ни со, мыным сое нокин но уг сёты ни, монэ сое нокин но уг сюды ни, сыӵе ӟеч кылъёс мыным нокин но уг вера ни. А ачим ке ик кутскы ни та борды, значит, мынам асам нылпиослы, мынам нылпиослы, нылпиосызлы сётӥсь адями уз луы ни. Пока не поздно, значит, кутсконо тӥни та уж борды. Мынам со сям бордысь кутскиз со ужъёс. Ну, вот калык кырӟан сярысь верано ке, тани алигес гинэ пумиськылӥм Ирина Пчеловодоваен, калык кырӟанэз эскерись тодосчиен. Со шуэ, кырӟан со адямилэн, улонысь кошкем адямилэн лулыз. Со лулыз вуоно поколениос дорозь мынэ ни кырӟанэн. Вот со герӟет луэ ни зэм но вашкалаен но, туала улонэн, вашкалаосын. Вашкалаен, улэп адямиен, Инмарен, со мон куинь адӟисько. Чтоб связь вот не подорвалась никогда. Малы туала пиналъёсын тани вина юо, хулиганить карыло да, наркоманъёс, огшоры ӧвӧл ук со. Огшоры ӧвӧл со. Улонын, та улонын, югыт дуннеын огшоры номыр но ӧвӧл. Значит, анай-атайёссылэн кусыпъёссы быремын чыжы-выжыосынызы, кылзэс вунэтэмын, сямъёссэс вунэто, шуо, мон уг тодӥськы удмурт кылме, шуо, тани удмурт адями, да. Мар со? Анай-атай сётымтэ ни со адямилы, со мискинлы кыле уже. Со нылпи, со адями, кузэ мон, шуо, уг тодӥськы, шуэ, аслэсьтым кылме, мыным со кулэ ӧвӧл, значит, со пиналъёссэ со шудтэм каре адями. Мынам валан, мынам адӟем со озьы. Ну, зэмзэ но, вот тани котькуд адямилэн, о ведь, пушказ вань дыр кыӵе ке сыӵе, ну, лул-сюлмыз-а, мар-а шуом, о ведь. Ну, вирдэ но уд вошты, сюлэмдэ но уд вошты. Оло кызьы ке эшъясько мон, еврей но шуо, бигер но шуо, тат шуо, ӟуч но шуо, да. Но тынад пушкад удмурт. Ну, со кырӟан гуръёс со, да, со адями асыныз ачиз жугиське. Асын весь со улон тросаз уже адями асын жугиське, озьы ик шудтэм каре со адями. Мынам валан сыӵе. Тӥляд та фестиваляды, шуиды, тӥ пӧртэм улосъёсысь люкаськоды фольклор коллективъёсты, калык кырӟанъёсты быдэсъясьёсты. Кылем арын тани Киров улос вылысь но вуылӥзы. Сизьым регион вал кылем арын но, и туэ но озьы ик сизьым регионъёс вуозы, туэ мукет уже фольклор коллективъёс вуозы. Ми соос асьмеос но даже ум утчаське, соос асьсэос вазисько. Татчы огазеяськонэ, мыным соос вазисько, кудӥзъёсыз тоже обижаться карыса, кудӥз кер потса даже жингыръя, что малы соос ке но ветло, милям но вань сыӵе гуртъёсамы сыӵе ансамбльёс, сыне ар ветлӥськом, милям сыӵе потэм ӧвӧл, и улӥськом ми палэнын удмуртъёс, но милям ноку но адӟем ӧвӧл Удмуртиез, Ижевскез шуо. Ну, соин ик тӥ юромо Ижкарез быръиды, Удмуртиез. А, ну, столица ведь удмуртов, это Удмуртия. Со фестивалез. Милям арлы быдэ ортче ещё Элен вӧсь бере сыӵе фестиваль. Но кылем арын гинэ сое ортчытэ Башкириын. А тани туэ луоз Элен вӧсь бере, одӥг марымын кытын вӧсьын вӧсь ортчоз, а мукет уже культурно сыӵе марымын фестиваль тоже ортчоз. Озьы ик сыӵе вашкала дӥсьёсын, вашкала гуръёсыз кырӟаса. Со ваньмыз вашкалаен. А маин соку тӥни таиз висъяське? Кыӵе тӥни таизлэн валтӥсь идеяез, шуом, пуштросэз маин пӧртэм мукетызлэсь, кылемезлэсь, шуом. Ну, туэ тани пинал группаос пырисько ини уже, фольклорной группаос. Вуозы Удмуртиысь тани, Сьӧлта ёросысь шуизы пинал, сыӵе коллектив вуоз, Башкириысь, Татышлы ёросысь тоже пинал группа вуоз. Но малпаськом ни, что пиналъёсыз кыскыны, мед дышетозы соос, мед адӟозы шуыса. Та дырозь арлыдоосызгес вал-а пыриськылӥзы? Котькыӵеез вань, пинал дышетскисьёсыз но вань, нош пичи школьникъёс ӧй вал на али. Но соос Башкириын особенно, соос кутско, возисько. Соос сыӵе мынэ, ну, Башкириын сыӵе проблема ӧвӧл. Кыл ыштон и сямдэ ыштон милям сыӵе висён мар ӧвӧл, но мон, наверно, отчы бертылыса анай-атай дорысь котьку но шедьтӥсько, адӟисько, сисько, юисько вал со сямъёсын, да. Но татын городын улыса анай-атай ышем бере, кытчы бертыны, кытчы карытыны сое. А асьмеос палан улэм бере, асьме калыклы сое дышетыны кулэ, адӟытыны кулэ. Ну, тани тӥ шуиды, нылпиосын кусып ыше, куке анай уг сёты нылпиезлы кыллы яратонэз, со кырӟанъёслы, йылолъёслы, сямъёслы яратонэз уг сёты. Берло дыре калык куспын но, тани гуртъёсы но мыныса, валаськоды ини, калык нимазгес улэ шуыса. А Башкириын тӥляд улосады сыӵе пумиськылэ-а, куке нимазгес улыны тыршо ини, асьсэ пушказы гинэ? Уг, милям со ӧвӧл. Бӧляк шуон кылемын. Да, милям туганъёс шуо, да. Туганъёс. Кызьы ке вал туганъёс, соос озьы ик возисько. Милям сыӵе отдельно, сыӵе кыл люкиськыса улон. Пыремын ӧвӧл на сыӵе, шуом, инфекция, вирус-а, шуом. Нош тӥ татын тани вордскем палдылэсь палэнын улӥськоды ведь. Вань огазеяськонды но, тани Кымсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзы. Макем бадӟым кулэлыкез вот сыӵе пумиськонъёслэн, огазеяськыса улэмлэн? Мар со сётэ? Мар со сётэ, о. Ну, тани мон ас сярысьтым верасько, озьы малпасько, мон аслам калыкез но шуо, кудӥз, ну, озьы не то что малпасько, озьы ик верало соос тоже. Куке пумиськод аслад калыкен, со мукет шуд. Ас кылын куке вераськод. Серекъямед но мукет тынад, вераськемед но мукет тынад, выросэд но тынад мукет. Но со тынад аслад пушкыд, тон асыныд ачид пумиськиськод кадь потӥськод. Но со каждыйыз тани бертса кошке, сыӵе лыктӥськод, ужъёсын котькыӵе проблемаос но, мар но со луо, семья пушкасын адямиослэн, может быть, вань дыр со, да? А ас кылын лыкса, куке пумиськыса вераськыны ке кутскиськод, со лечение. Со висён ӧвӧл ни уже, со виськаса кошке адями. Кырӟан, кырӟан кадь ведь вашкала, пинал дырысьтыд кырӟанэз, кырӟан. Оло мар но вераськиськод тани, кыӵе будэмъёсты но, маръёсты, уж куспын но, да, со куспын но серекъяса но иськод гыр-гыр сыӵе, ужъёсыз но иськод, серекъяськод но, вераськиськод но. Но тани кудъёсыз шуо, анайзылы, видимо, верало уже нылъёсы. Чё, у своих побыла, что ли, шуса? Шуо сыӵе. Сыӵе вераськонъёсты. Синъёссы мукетэсь-а? Да, да, видимо, соос бертыса вуо ини доразы. Но мон ас сярысем озьы ик вераса. Мыным со уг тырмы, мыным со кулэ. Мон сотык улыны уг быгаты. Нош тани ужан сюрес кузя мыныны, о ведь, улон сюрес кузя, котькыӵе шуг-секытъёс но пумиськыло. Шӧдӥськоды-а ог-огдылэсь юрттэтсэс? Шӧдӥськом. Асьме калыклэсь-а? Туганъёстылэсь. Туганъёстылэсь. Тодӥськом. Мынам туганъёсын туж кусып, матын, туж сыӵе зол. А вот маин ми татын Удмуртиысь удмуртъёс пӧртэмесь тӥлесьтыд? Мар уг тырмы, яке маиз мукет зэм но? Ну, тани тӥ мыным сыӵе юан сётӥды, соос озылэсь озы палэнтӥськыны гес тыршо шуса, мон даже шусал. Вань сыӵе, марымез, аслам картэз сярысь но даже. Соослэн каждыйыз аслам семьяез, моя хата с краю шуэм кадь со формагес. Кусыпъёссэс сокем уг возё шуиськод. Ну, сыӵе туж матысь, пӧсь сыӵе кусыпъёс ӧвӧл. Тани со родной братъёс, сестраосын но кыӵе ке мукет соослэн кусыпзы. А мынам ньылетӥ поколение, витетӥ поколение. Разница, кусып возиське милям. Разница бадӟым. Одӥг семья кадь ведь люкаськылӥськоды. Тани любой корка бертса пырисько но, аслам даже Башкирие, да, ваньзы возьмало. Татчы тани пичи гинэ вордӥськем, кудӥз вераськыны кутскем ни со. Уже тодэ ини со, Флюра апай бертӥз шуса, соос йыгыртӥсько али соос. Пумитало шуо но, кыӵе, ну, со шуисько, малпасько, мынам малпанэ со бадӟым шуд. Со бордын гинэ пӧртэмлыкмы ке, ярам али, мон малпасько вал, тӥ эшшо но тышкаськоды милемыз шуыса. Дӥсьтӥсьтэмесь шуыса. Дӥсьтӥсьтэмесь, но собере ӟуч палагес кариськыны туртӥськом шуыса. Со уг вера ни просто. Озьы малпа. Просто малпасько. Но не вера. Мон татын улӥсько, соиз ваньзэ уг вера. Ну, каждый, мон не имею права сое каждый раз вераны со кылэз, одно верамын достаточно. Но Европа пала кариськон но дыр со, отысь тӧлъёс пельток ми доры вуо. Отын но тани курадӟо нимазы кариськемлэсь, финнъёс но, шуом, соосын кусыпъёс возиськом бере. Ас понназыгес коркаоссы но, юртъеръёссы но соослэн пуктэмын, гуртъёссы милям кадесь ӧвӧл, шуо. Даже куное ветлон ласянь но, ведь со телефонъёс но, мон малпасько, троссэ сӧризы шуыса. Кусыпъёс. Ветлыны корказы просто, ветлыны, да. О, телефон пыр гинэ вераськиськом, азьло собере вот тани адями доры куное кин ке лыктэ ке вал шӧдтэк шорысь, со озьы ик кулэ вал, паймоно ӧй вал солы. Али но кин, ну, кин ке жингырттэк пырись луэ ке, паймиськод, кин мон доры лыктэ ай таӵе, но кин возьмасько, но кинэн кенешемын ӧвӧл кадь шуыса. Собере гуртэ кин ке куное лыктэ ке, ведь быдэс гурт сое сӥлы карыса, коркась корка нуллэ вал азьло. Кыдёкысь палэнысь уката кема уд адӟиськиськы ке адямиен. Ну, со милям ышымтэ бере, мынам со валан вообще мукет, и учконо дунне вылэ мукет, мынам вообще со, мынам валантэм со. Паймоно, мынам со паймымон. Паймымон, да, мон сое вераны уг быгатӥськы. Точно кызьы тӥляд учкиськоды сое шуыса. Ну, просто палэн гинэ учкыса кылись адями. Ну, со валантэм со мынам. Шунды ӝужан палъёсын зэм но кадь сыӵе кусыпъёссэс юнгес возё, бадӟым семьяен уло. Вот со пала, со пала матынгес соин, оло, сыӵе кусыпъёстэс возиськоды на. Асьмеос Европаын, соос Азиын. Может быть, сое, да. Сое выражать. Ну, милям всё-таки мукет кусыпъёс родняосын, туганъёсын. Мынам туж гажаса и шумпотыса пумитасалмы лыктыны малпась адямиосыз учкыны та фестивальмес. И со огшоры сцена вылын кырӟан мар ке гинэ ӧвӧл, со вашкалаен пумиськон, анай-атайёсты син азяды пуктон, чыжы-выжыосты адӟыны. И висись адями но виськаса мед кошкоз, со кусыпъёс кылдытыса, кужымъёс басьтыса, визьёс басьтыса, капчилыкъёс басьтыса, мед бертыса кошкозы со милям «Чакара» фестивалысьтымы. Со именно вашкалаен пумиськон, чыжы-выжыосын пумиськон, визьнод басьтон инты со. Со кыӵе нуналэ? Со луоз 23-тӥ мартын филармония юртын. Часын кутске милям со, милям фестивальмы. Ваньтэс но ӧтиськом, кинлэн мылкыдыз вань. Вуылэ. Вуоно одно ик. Туж бадӟым тау луэ. Тау лыктэмды понна. Но Камсьӧр удмуртъёсын ум люкиськиське на ай, эшшо одӥгез азинлыко башкир удмурт, нылпиослы потӥсь «Кизили» журналлэн валтӥсь редакторез Ульфат Бадретдинов пумитаз милемыз дораз чаен. Гуртэ вугытэ ни, шуом. Отын чыжы-тӧ вань да, мар сиськом, вот сейчас. Ага. Тани милем но пыжиллямды отын. Вӧй дырез мар пумитало-а, пусйиськоды-а? Отын вӧй кылемын. Кылемын, о. Ага. Милем уг каро, табань каро. Вот озьы со. Со чырс няньлэсь, о? Ага, ну, со ваньмыз тестоын. Ага. Ну, сое туж чаклало, так нормально, вӧй отын, быдӟынал тани, со паска ӧвӧл, паска уг шуо соос, быдӟынал. Со тоже марым пусйиське. Прощённое воскресенье уг шуо, но вӧй кылян вань, со ведь азьвыл со салазкиосы мар нискылало, али сыӵе ӧвӧл, валъёсын ветло вылэм, шуом, али сыӵе ӧвӧл, но просто пусъё, что вот вӧй кылян шуса. Огшоры шулдыръяськон кадь, дыр со, а? Огшоры шулдыръяськонгес луэ. Вот, тӥни сыӵе марымъёс вань. Так-то. Нош тани чыжы-выжыос ласянь, боляк ласянь, о, чаклало-а кызьы ке но, удмуртъёс удмуртъёсты мед басьтозы шуыса, мед бызёзы удмуртъёслы шуыса, бигеръёс бигеръёсынгес, вань-а сыӵе кыӵе ке но люконэз? Ну, конечно, удмуртъёсыгес тыршо. Тыршо. Тани вань Кушнаренко районын одӥг гинэ удмурт гурт, Канлы со нимаське. И вот солэн тазьы радиусъя учкиськод ке, 100 километр, наверно, одӥг удмурт гурт но ӧвӧл. Но всё равно соос ми пала вуо. Ми палась лушкаса кошко. А, тӥляд лушкан сямзы вань ук ай, окей. Ну, со лушкан, со уже ӧвӧл ни, азьвыл вашкала кадь, али со просто кенешса. Кенешса, ваньмыз уже со марым карем. Асьтэлэн ветлэмды ӧвӧл-а но лушканы? Ветлӥм вал так-то. Пӧрмиз-а? Пӧрмиз. Шордӥнь повестяды ик ведь гожтӥськоды гуртысьтыды огъёзъёсты сярысь. Отын Касим Галиханов, Кадим Галиханов потало, ой, тӥ асьтэос, Ульфат Бадретдинов, ну, берло пумаз ни вераськиськоды, ну, мукет веросын со, Люза Бадретдиновалэн но нимыз потэ. Вот одӥг пичи гинэ гурт кадь, сомында сыӵе данэ потэм адямиос, кызьы, марлы луыса меда со, мынэ кемалась та юан тани сюлмаськытэ ни, тупал удмуртъёслэн азинлыксы сярысь. Но озьы тупаз, наверно, ми ведь одӥг гуртысь гинэ ӧвӧл, одӥг урамысь, одӥг урамлэн шорысьтыз, Шордин шуиськом ми сое, тӥни со урамез, центрысь шуом. Ну, вот, кызьы ке быгатӥм-а, мар-а, ми асьмелы тунсыко уж шедьтыны. Вот, нокин но ӧз валэкты, дышетӥсьёс но, шуом, анай-атаез но, просто ми вот книга лыдӟыса, ог-огмылы верам но, тӥни со патруль кылдытон сярысь. Ну, со выллем отряд кылдытӥллям, кытын ке но Сибирьын тылпу потэ вылэм отын. И кин мар кытысь потэ, вот пиналъёс огазьын люкаськиллям, отряд кылдытӥллям но, и эскерыны кутскиллям. А милям ошмес турмы вал, ошмес турысь лулпуосты куарало, кин куара, ми ум тодӥське, Вот эскерыны кутским. И тӥни со бӧрысен кутским. Ми тоже лушкем кылдытӥм. Медаз тодэ милесьтым отрядмес, нокин но ӧм вералэ. Асьмелэн вал милям сыӵе билетмы но, юри газет но лушкем поттам нырысь. Но собере, конечно, секретмы усьтӥськиз. Озьы луиз, тӥни Касим но, шуом, творческий адями, Кадим но, Люза но, шуом. Потӥзы на ещё милям военный марымъёс, лётчикъёс но, кинъёс но. Со, тӥни со одӥг вакытысь гинэ, одӥг вакытӥськез ми ваньмыз сыӵе тодмо адямиос луизы. Мукет удысын но, шуом, кин ке но лесной техникумез но быдтӥз, тоже ас удысаз ужаз вань сыӵе адямиос тоже. Ну, вордскем шаер со, вордскем инты со котьку кыле ини со матынгес. Али, шуом, сыӵе луонлык но ӧвӧл, шуом, ӵемгес бертаны, но всё равно со кыске бордаз. Мӧймемъя, наверно, эшшо но золгес кыске со. И отысь кыӵе ке но кужым басьтӥськод кадь. Но мынам уже, шуом, герӟаськем бере «Удмурт шаерын», «Удмурт» журналэн, шуом, удмурт газетъёсын. Татын но мыным дуно потэ ини со. И милямъёс ведь, шуо, всё-таки та палась ми лыктэмын отчы, та палась, то есть куке но милям песятаос, милям песятаоссы татӥ улӥллям, коньга выжыос, пельга выжыос, можга выжыос, выжыос одӥг. И соин ик кусыпъёс, шуом, сюлмын кусыпъёс вань соос, и адямиос кысӥсько та пала, шуом, адӟемзы потэ удмурт артистъёсты, удмурт писательёсты, шуом, журналистъёсты, шуом, учёнойёсты. И туж умой, куке вот артистъёс ветло со пала но, тани уже гастролен потало. А ведь ми пичи дыръя соос ноку но ӧй вал, ми понна соос, ну, фантастика луысал, вдруг артист кельтысал, шуом, вдруг драмтеатр кельтысал. Вот сыӵе вакыт вал. Ми, Удмуртиын улӥсь удмуртъёс, весь вераськом, палэнысь лыктэм удмуртъёс соос шаплыезьгес но, дӥсьтӥсезьгес но шуыса, кызьы ке но кыдёкегес, вылэгес тубыны быгато кадь. Ужан, улон сюрес. Ну, я. Отын маиз ке но вань дыр со, зэм но ке, шуом, бигеръёс пӧлын учкод ке, яке тон золъёсызгес отысь лыкто татчы, ну, соин озьы луэ. Соиз но вань. Ну, малпасько, всё-таки бигеръёс, башкиръёс пӧлын луыса, тон астэ шаплы ке ӧд возьы, тонэз ибозы, быдтозы шуэм кадь. Тани атай пинал дыръяз, таиз тани тоже со, таиз тани анае. Таиз анайды, о? Тани таиз, а. Ага, тунсыко нимыз. Кӧня пиналъёс вал тӥ семьяяды? Ну, ньыль пиналъёс. Ага. Таиз нош? Таиз тани песяе мынам та. Атайлэн анаез. Со сьӧд кый сярысь вера вал тӥледлы? Да, да. Кыйсюр сярысь. Кыйсюр. Со тунсыко вообще-то. Ну, со пересьёслэн выжыкылъёссы. Ну, вот, узырмыто кадь, о. Конечно, со вераськон гинэ ӧй вал, наверно, мар ке но вань дыр со, но просто асьмеос инкуазез али лябгес тодӥськом, чем азьвыл, шуом, пересьёс соос. Тани, ну, солэн песяелэн внукез алигес кылӥ, марым, тоже эмъяськыны быгатэ, пе. Песяй-то мынам эмъяны быгатэ вал пичи нылпиосты, вож нылпиосты. Со кылын гинэ вера вал, но кызьы со, но йӧтылы кадь, тазьы гинэ киыныз маке каре но, адями пияш, ну, нылпиен кӧтыз, шуом, виямысь дугдэ яке висемысь дугдэ, всё, через ортче вал. Эмъяськыны быгатэ вал. Но, видимо, со тӥни внукезлы всё-таки сётыса кельтыны быгатэ вал, мар-а. Башкириын потэ «Ошмес» газет. «Ошмесэз» ми басьтӥськом, не только басьтӥськом, мон отчы постоянно гожъясько. Аслэсьтым малпанъёсме но, куддыръя критической мылкыдме но куддыръя верасько, соин ик куддыръя монэ отысь кивалтӥсьёс, ну, сокем уно гажало кадь. Луыло сыӵе вакытъёс. Но мон ведь сюлмаськисько именно отын культура но мед ӝутскоз, отын кыл но мед азинскоз, школаос но медаз воштӥськы шуыса. Вот ыстылӥсько аслэсьтым веросъёсме но, повесть люкетъёсме но. Мон тодӥсько, отын котькуд кыкетӥ семьяын со газетэз басьто, солэн, шуом, Башкириын уло ке 21 сюрс примерно удмуртъёс, 1500 примерно потэ «Ошмес» газет. Со ведь трос, котькудӥз семья почти басьтэ. Соин мон тодӥсько, мон мынэсьтым гожтэмме лыдӟисьёс отын ӧй луоз, отын чыжы-выжыос, шуом, эшъёс отын, анай но отын вань ай, шуом, мукет чыжы-выжы, матысь чыжы-выжыос, соос лыдӟо. Соин соос понна гожъясько. Кизили бордын кӧня ужаськоды ни? Но мон тани 18 ар тани ужасько ни валтӥсь редактор луыса. Ну, 20 ар луиз ни «Кизили» журнал редакцияын ужамы. Собере асьтэ тани произведениослы, шуом, повестьёслы дырды кыле на, мар бордын али ужаськоды? Тани кылем арын тол каникул вал ук асьмеос тэрез, 10 нунал мар ай шутэтскиськом. Мон соку повесть гожтӥ, «Вероника плюс» шуыса. Нырысетӥ яратон сярысь. Со бадӟым ик ӧй вал, но со тӥни ӟечбурын потӥз, и лыдӟисьёс уллям, вераллязы, но кельшем со. Тани таяз тол каникул верамы, быри сюреслы, кулэ сюресъёсы шуыса. Кызьы, шуом, гуртысь пияш просто малпа медучилище пырыны. Ну, со вашкалагес вакытэ, шуом. Вот со аслэсьтым вакытме возьматэм потӥз. Ну, мон сое гожтӥськем ни Можга педучилищеын, 1973-тӥ арын. 2013-тӥ арын мон сое тани выльдӥ, тоже сётӥ ӟечбуре. Ну, тоже бадӟым ӧй вал со. Со дась ни, вуттэмын ни. Дась ни со. Вот, вуттэмын, и соин ик лыдӟисьёс табере возьмасько, кызьы сое лыдӟисьёс пумиталозы. Ӟечбуресь! Кытын, кин но кызьы, тодыны тыршом али интернет иворъёслы сӥзем рубрикаямы. Кутско удмурт кыл сярысь тросэзлы кыльтэм вераськонъёс бордысен. Ижкарын туннэ «Зарни перепеч» нимо концерт ортчоз. Нимыз удмурт, артистъёс удмурт сямен кырӟало, афишазы но интернетын бамзы быдэсак ӟуч, ӝожмыт. Календарья тулыс ӝыны толэзь талэсь азьло вуиз ни, нош вуоно арняе нош ик кезьытскоз, шуо. Нош ик удмуртъёс понна ӝожмыт. Удмуртъёслэн историзылы, архив ужъёслы сӥзем бам но юан сётэ: кулэ-а пабликазы удмурт сямен гожъяны? Кулэ, конечно, но сыӵе юан кылдэ бере, нош ик ӝожмыт. Нош табере умоез сярысь. Туэ Мускоысь бертыны кулэ ни Щепкин нимо училищеын дышетскись егит артистъёсмы. Учке, кыӵеесь соос кошкизы, нош кыӵе али луизы. Чидатэк возьмасько мон, удмуртлык мальдытӥсь луыны кулэ кадь потэ мыным. Таиз арня ӵоже эшшо одӥг выль крезьгурез синйылтӥзы интернетын пукисьёс. Светлана Ручкина «Мар ми карим» кырӟанэзлэсь превьюзэ вотэсэ куштӥз. Туннэ ӵукна сайкай интернетэз усьтӥ. Мар понэме точи вань туспуктэмъёстэ, вань фильмъёстэ. Эшъёс жингырто, калык вераське, 36 лайк, смайл. Видеолэн туспуктэм. Чидатэк витиськом ни Ручкиналэсь сольниксэ но. Тулыс вуэмен удмурт калык арнялы быдэ концертъёсы ветлыны быгатэ. Ижкарын гинэ ӧвӧл, артистъёс ёросъёсы но вуыло. Соиз умой. Юлия Никитиналэн но бадӟым шумпотонэз вань, солы Сбербанкысь удмурт кылын гожтэт вуэм, пусйымон уж. Умоен пусйыны луэ удмурт кылын гожъяськись блогеръёсты. «Дарт» газет тани соосын нимысьтыз тодматэ. Умоен умой ик дыр но, мон солэсь кулэлыксэ гинэ уг валаськы. Кылсярысь, Мария Золотарёвалэн интернетын бамез. «Мыным движуха уг тырмы, — шуэ Мария. — Мыным лыдӟисьлы кадь нокыӵе но уг поты, номыр пайдазэ аслым ӧй басьты». Нош Мария Векшиналэн кыӵе чебер блогез. Жаляса верано, пуштросэз сярысь озьы ик вераны уг быгатӥськы. Берпуметӥ гожтэм ужез нимаське «Мар со яратон пи понна». Мария, мон тынад лыдӟисед точно ӧвӧл. Шушнатӥлэн гинэ бамез туннэ нуналлы блоглы кельшегес, башкир удмуртъёслэн сюанзы сярысь гожтэмын, кылсярысь. Пуштросэз вань, туспуктэмъёсын возьматэмын, только ӟуч кылын, нош ик ӝожмыт. Ну, табере асьсэдыз удмурт блогеръёс нимась адямиосын монэн керетыны муг кылдӥз. Гожтэ ӝожтӥськонъёстэс ivorudym@gmail.com майталамы. Одно ик лыдӟо, дыр. Таин ваньмыз верало гинэ. Таиз ар Удмуртиын Ашальчи Окилы, солэн творчествоезлы сӥземын. Соин ик ар ӵоже нырысетӥ удмурт нылкышно кылбурчи сярысь трос пол вераськом на. Ижкарын улӥсьёс, оло, урамъёсысь бадӟым билбордъёсысь но Окиез синйылтыны быгатозы. Ӟеч. Таӵе вал туннэ пумиськонмы. Мон, Светлана Кибардина, сӥзисько тӥледлы шутэтскон нуналды тазалыко, шудбуро мед ортчоз шуыса, озьы ик пайдаё. Нош пайда вайиз-а туннэ милям передачамы, туннэ пумиськонъёсмы, со сярысь ми тодомы myudm.ru сайтэ пырыса, тӥлесьтыд гожъямъёстэс лыдӟыса. Мон, Светлана Белых, тау шуисько туннэ та шутэтскон нуналдылэсь ог чассэ милемын ӵош ортчытэмды понна. Оскытӥсько, макем тунсыко тӥледлы удмурт дунне, сокем трос выльзэ асьтэ понна усьтыны быгатоды, мургес но мургес эскерыса та дуннеез. Мон, Светлана Пикулева, шуисько вуоно пумиськонъёс дорозь. Учкелэ «Мынам Удмуртие» телеканалэз, «Светӥ дорын куноын» программа котьку дась тӥледыз тодматыны тунсыко улосчиосынымы. Ӟеч луэ.